464, Rian 69, Dagnes 66, Kevin 67, Pakan 63, Dimas Jalanan, Rey 65. Misa serahkan dengan kostum merah muda hitam dengan jajaran pemain Ego 61, Iko 66, Kopiah Kabupaten Bing, Joe 68, Orson 67, Ferlan 64, Dimas Jalanan, Tengku 10, Poin 02. Wasit yang memimpin pertandingan malam hari ini Bung Ino dibantu asisten wasit 1 Bung Uli, dibantu asisten wasit 2 Bung Kenneth. Selamat bertanding, selamat menyaksikan Bung TV Sportivitas, salam olahraga. Ayo, pas, pas. Bola, bola. Bola, bola. Jangan, jangan. Yo, yo, yo. Datang. Ya. Dua gol itu. Gol membuka dari Misa Keratin FC, jadi Bintang Jaya FC nomor punggung 7. Skor berubah menjadi 0-1. Langsung boleh. Lempar dia garis tu. Habis, habis. Mana? Saya mau lewat ke sana. Mari. Kasih. Garis tu. Hop. Dua, Kak. Eh, dia pukul. Kasih kartu wasit. Bisa pukul. Billy Ons, Billy Ons. Salah. Bingung tuh. Yapi, Yapi. Billy, Billy. Dia di mana? Sana. Yo, di parkiran, nih. Mau panggil. Ini bola nih. Polisi. Itu harus, karena katong cita-cita menjadi musisi yang terbaik dan iya, sekali kita dekat-dekat. Rian. Terakhir, hati-hati. Galon. Brili Ampa. Kue susu Brili Ampa, dia apa nih? Susu bilang. Ada satu. Hebat sekali kau mengangkat. Yes. Pas, pas, pas. Iya. Pakang, pakang. Pake, pake. Balik, eh. Habis sudah. Astaga, masuk. Iya. Kalau balas tambah seru langsung ini. Buang ka tenga, Segon. Kira gua balajar sana. Ada mo tes sana. Besok sekolah, oh. Yang mana, Om? Yang mana sana? Oka? Beta mau cari kunci, Iqbal yang mana? Itu yang apa? Apa? Kasih tarik belakang. Pele langsung sa Pele. Awas, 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 awas. Ini serius nih, Bapak. Awas, awas. Tadi ada satu lagi kayak gini. Sorry, sorry, sorry. Wajib belajar, wajib belajar. Gerang, gerang. Gerang, naik, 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 naik. Naik, naik, naik. Belajar lai, baca buku. Saya waktu belajar. Iya. Gampang. Gila, iya jua. Dua ade. Salah, salah. Jangan kena. Acut. Orang kaluar, eh. Jauh. Langsung, langsung. Ulangi, beta ulangi. Ini bos kita lai. Iya, tadi. Belum masuk ini. Skor babak dari Nusa Ciraking FC tetap menjadi 7. Skor babak menjadi 0-3. 3-0.